mina olen Elisabeth. Ja me müüme siin neid viineripirukaid, orjamuffineid ja brownisi. Me pakume magusaid kaheraküpsiseid, California limonaadi ja pintsarulle. Siin on peaaegu otsas. Me pakume siis vafleid jäätisega või siis värsket mojitot, mis on väga hea värsketa peok. Ja me oleme Laana. Mina olen Jooras. Ja ma olen Maria. Suulost oleks vaja, aga magus on ikka kõige parem. Nad kõik tegid, mida oskasid. Me mõtlesime, et mojito eest kõik tahaksid jooki osta, siis me mõtlesime, et mojito on just mõlem mõnusale natuke sojale päevale väga kasulik ja vaflid oleks laste remmikud, et me mõtlesime niimoodi. No mina tahtsin, et ma olen hea limonaadi tegemis, sest ma olen varem ka teinud, ma olen võinud. Et ma mõtlesin, et ma olen limonaadi. Pizza rullid. Mul tuli sellepärast sõnõppe, et ma tahtsin nagu midagi soolast teha, sest video meil on ainult magusaid asju. Jäätis sulab ära vahvli peal ja siis nagu me peame võtta näinud vahvli ära ja siis keegi ei tule. Aga nagu meil on vähemalt... Aga meil on olnud sellised suured löögid, kus nagu palju inimesed vaavad ja siis ei ole kedagi. Palju inimesed, kes ei ole kedagi.